Yo. Tur. Oi. Yalah. Babuko lai, babuko. Ado lai matoari lah ilang. Laku ya. Hei. Ya, Lang. Ah, ya, Dur. Yo. Ya, Lang. Buko lah laku ni, Bang. Ai. Wah, dia lain buat apo ni? Apo lo, boy, lo? Ah, makanan pun ado lu. Wah. Ayo, ayo, lo. Selego dak buliah batantan tu. Luka ni tan urang. Sampai kumbua tan jauah pi nampi luka ni tan. Itu lah ka bagi dak deh ke? Nanti lu, nanti lu, Nek. Lah, apo lah litak tadi mah, jak pagi mah. Mande, mong yo tujuah galombang sambilan muaro so. Ah. Ka kuduak maromang gumpu kaki taraso so. Raso nak baubah dak bangkek cirik. Kalau siko lah kito jenggo. Ado lah, tak apo, tak ado. Lah sudah angkik ang ni. Hah? Sudah angkik ang ni. Jadi lo ambo tadi baru ini. Lo mak saya. Dak puaso, wah, ni puaso kito lah 15 hari ni ke dak? Kalau limo mangko lah lo galak lo tahu. Ado, lo kan tahu. Ado dugen-dugen tan. Mati borang ye, wah, untung ni lo. Malu awak kito lah tu. Wah. Kito baduo nan tahu ni. Mano lo urang kamari lo ngimbo yang. Iyo. Nasib pun tu lai sudah tu. Iyo. Dak kan tahu urang so, dak puaso lewat ni. Ah, iyo dak ado. Yang golak-golak, si Lelo je siapo? Urang kuno kan, kalau nyo padi. Siapo nan lalu siko elok kan ado. Tapangkiang yo banyak, mangkawan. Bilo lah mati dah 1500 tapangkiang. Ado we gak liah. Puaso preman ko dia. Ha. Banyak tu. Kawan tu. Ah, unian makanan ko. Oh, ko ah, soki kito. Wah, dia baserak-serak makanan. Serak apo ni, makan pisang urang lain, ha. Wah, tapai. Tapai. Buak. Iko lah ko juo ti aia preman lah, aia. Wah, kupu ado lo, ha. Nyuruak lah manyumbu ko ni. Kito segel makanan ko. Iyo. Dak puaso deh. Iyo. Segel bantu angku nyegel dah. Ah, kito tu tunggu duduak, kito siko lu. Iyo. Yang kaduo beko balau-balau dia. Iyo. Munca-munca urang sonang yang babatuk-batuk. Tak joleh bondo kini, entah siapo entah. Awak lah ko cundangan lagi. Tontu awak lagi. Ko sayok kota lah, pocah sayok kota awak lo. Isuak pulang borek suun ni. Lah, iyo, makan senang lomak, inyo tibo. Siapo entah lah namo tadi. Mah, awak dek dak puaso lah, takojuik lah, langsuang lai. Lelo entah ka mano. Oh, takuik maling kok apo ni. Maling apo buka rasio dek kode. Takuik awak nyo, inyo dek magi ceramah tu. Awak ka tabedo dek. Amin. Oi, kalua lah tuan-tuan. Kalau dak kalua, dan seran kaba tangah kampuang, dak ado buah dobuang. Kalua. Alah, ilah, lah kato bapo lo gak, wah. Jadi, jadi, siapo nan mambawa lagi? Ti malin gak ni? Yo, kan malu, awak dak ado puaso ni. Malin son. Malin dak ado, itu sajo ni. Oh, laki, Mang. Tatangkok tangan wak, Mang. Malu ajo. Awak lah baranak pinak, lah bakeluarga, iko je. Iko dak mulo. Perlu antam cikgu. Itu dah, yo, jan basasangkuik pauik lo je nyo. Tahu antam kudu aje. Ah, bapo dek dak puaso tolok, mungkin dak puaso, dak ka mangganggu, iko jo dak puaso. Nyo bitu mah, Lin. Dak puaso, puaso sakik pauik awak. Asa puaso sakik, domam dingin dek. Ayo bobontian puaso lu. Awak cubo yo puaso sahari. Dak lo sampai sahari, alun tabao anam tu hari lah bolopeh lo. Yo, antah baa lah caro jo malin ni. Ko yo dak tatahan, Lin. Kalau dari puaso, kalau dari biaso puaso tu laki tu. Lagi le Dor, baa dak tolok puaso, Dor? Amam, Lin. Lah amam lah duo hari ko, amam suruahnyo manakik. Ah, tadi nyariang dak ado inyo nan golak-golak bakikiak tadi, Ri. Yo, inyo. Yo. Lalu tadi inyo kikiak golak. Ah, yo panjang. Yo. Yo. Ah, dak bitu dah. Dan kalian, nan makanan kalian ko, iko manjadi BAP. Barang bukti. Yo. Ah, TKP di siko. Yo. Nah, ko porlu dibawa ka pangadilan, yo. Model-model ko. Eh, dak. Jan apo ni, Lin? Yo. Jan dipocah-pocah info suo, Lin. Dak, kok tahu urang rumah kami, dak tahu dek Lin. Dak tahu dek Lin. Dah, jadi jawab apo ari, kok ka manakiak-manakiak. Nan iko barang bukti di kito. Kami iko barang bukti. Kalau macam-macam, tuan-tuan, ah, ko basorak ka tangah kampuang ko. Eh, jan iyo, bitu, Lin. Dah, bawa lah sidik. Bawa lah kampuang, kampuang. Contoh. Alah, sudah tatangkok dah. Bongi rumah ka ni tahan lagi. Oi, oi. La ilah, tawuang dokek lo ka pisang ni. Ha. Weh, dak puaso, Pak, dah? Ih, dak puaso, ya, dah. Awak ketek dak puaso, Pak. Iyo dak puaso, ya, dah. Lagek, ya, dah, duit. Apo dak tolok yang kojo, inyak, tolok yang puaso lah di. Angkok ka puaso-puaso, dak soto lah siko. Eh, awak puaso? Ya, ya, dak puaso, ya, dah. Lamonyo lah sonjo yang tu. Lamo, Wan. Tu puaso, ya, Wan? Ko puaso yang sabuik dak? Eh, tu puaso baliak sonduk ya namo di. Dak kan dak tahu, anan tahu yang sabuik, sabuik urang. Kamak ang, eh, jan, jan, kecek, sayang kecek. Yang kecek ndak, untuk boli buko urang kok yo paso-paso lah, onok-onok lah muah. Adi. Eh, nu mano piti tadi? Ha, kuah, tidak, ha. Kok boli sonap lah, wah. Jangan kecek, pokok jangan kecek urang dak? Dak. Ha, iyolah. Onok-onok lah, pulang kau jangan, kau jangan imbau ke kawan ang, wah. Iyo. Ha, iyolah. Arga! Arga! Oh. Dek apang? Pak Gledor! Pak Gledor! Pak Gledor! Apo? Nyo palu Arga poniang aja. Eh, ini sabuik ka kalian. Jangan malonjak-lonjak bulan puaso, kan? Eh, dia sabuik lah. Mano? Tu, tu ah. Ah. La ilah. Mangki kojo je kalian. Ah, iyolah buek mano sano. Apo sakik? Hah? Palo. Kok minum aia lu apo agaknyo? Eh, puaso sampai sonjo. Puaso? Yo. Eh, mo. Paling kombo aia lah nyang. Tu, dak lamo lo pe puaso ang lah? Eh, dak. Adak itu bol ka dangau tu lu. Ka dangau tu. Ha. Unjung lelo, angka kapalo lah tantu. Dua-dua uleng. Yo, Cubo lah ka danga Utan. Jan kancang-kancang tu, balambin lo kaliang buah ni. Lambek-lambek. Jan malonjak-lonjak lampa sogar. Awak nan godang dak tolok pas. Awak mantu sakik kapalo malonjak-lonjak. Awak lai dalam main-mainnyo namo tolok paso. Anan awak dak tolok. Ayo dak amu, mulai jak isuak dak amu. Ganti pangajaran lu paja kenek harga tadi. Pangajaran lu harus paso romo. Parah tu. So paso lu dak mulai. Lah, iyo. Kantah lagi sonjo. Oh, sudah ubang luang. Powik lah so diambek cigak. Ah, iyo. Nampak-nampak macam mangko. Mangko buah songkok godang-godang. Sonok. Lagi sudah dek rumah, tapi untuak buko. Ngenek usak curiga ka awak. Ah, bapo jak ah? Ah, lom copak ah mah. Yang laku ni, sudah yang dua. Oh, lun lagi lai. Yo, lun je lagi lai, nampak apo lah, dak tolok, dah sonjok. Eh, jan nyobik dak tolok di lidah. Sampai lo puaso lah dek anak-anak tu lah sampai dek. Yo, ko pawi lah. Dah dak sampai dek dah. Eh, jan untuak urang tu mati le dah. Dak do di pokok sampai puaso ke dok mui dak ado dia. Dak keno mua dak sampai di dah. Sampai puaso di. Iyo, kok bitu lo cubo-cubo nah. Ah, tu bapo? Kok pabukoan lah babuek banyak nah. Kok sonok beda lah babuek sonok di nah. Oh, iyo le, ibati le. Apo kondak lah babuek asa puaso dah. Oh, itu. Tahan. Anak-anak kan lai puaso nyo lah. Lai, anak-anak puaso neh. Dak ado bagai anak-anak di deh. Ko dak, lah bantuak urang ka mati dah dek manahan puaso. Ko bini uda lah bantuak aspal kotak-kotak. Hai, hai, deh. Ah, tahan lah, Kik Sonjo. Apo nyo saleh? Ah, deh, dicubo, nah. Ah, dicubo, nah. Berbahagia kepada dunsanak di mana pun Anda berada. Demi langgengnya channel ini, kami mohon. Jangan lupa subscribe. Tekan tombol lonceng untuk mengaktifkan notifikasinya. Like. Tekan tombol jempol ke atas. Komen. Tinggalkan komentar positifnya. Dan terakhir, jangan lupa share. Dan bagikan sebanyak-banyaknya. Bangkitlah Minangkabauku.